ga go nte sepe mme ne le se re tshwanna ke gore re se dire re beko ra go ntshadisa go ga toto ra go ntshedisa go thamaga ebile re ntse re hokotsa waiting list bangwe ba bengwe jaanong tse re di sologetseng ngwagao ke tsone tseo tse e leng gore mo kgweding e tlang ga ke re mma Thobega ba pega maina gore le a ke re kgwedi e tlang ke ra after the holidays gore ba tla be ba pega maina ba dira se se tlhokagalang ba tsenya gore ra kgare go ngwa ka tshega sa bobedi se nne ra se dira re tsere e rile jaanong re bona gore nnyare ba beile ba bewa ko bommanoko re be re bona gore jaanong ke gore re tseye masimo ka re na le madi a go reka a setseng ka koo ba tsere masimo a le 42 a setseng a sesitswe a tshwantseng a yielda just over 800 hectares gore go segwa mo go one nngwe ya tseneng tsa raditsare le bokete thata e neng ra tshwanna ke gore re dire ne go na le bo maipa a hela ka 1994 yo la ga 1992 yo go ne ga nna le kgang ya Matlho and others e neng borre Rankwai le borre Motlhabane a mo a bone o roba le Kakagiso ba neng ba ko ba eta batho ga tele ha tshile ke la bona ke private property ya no ha re tsana le ha tshile ngwe ga ha tshile le santse le setse re ne ra gakololwa gore all is not about law gore molao ga sono ra rabolla sengwe le sengwe re ne ra bua ba ra khosi di hutso wa itse mathata a teng ke gore ga se gore a re nneng re Motlhabane nna re kopane le ene o rile le ha tsene le lame batho ke ba rekiseditse mme a ba bua gore go na le ba ba ipeileng hela a re ke tla le neela ba ke ba rekiseditse ba ba ipeileng hela ka gore jaanong ke le neetse le hatshe le be le bona gore le dira jang ka bona jaanong mo le hatshe le ona ra kgale go na le hatshe le maina a batho ba ba ipeileng hela ba re ba neetseng gore ba ba nna ba tla ba re re tseng ka galo gae jaanong eo e santse le ko land board ya hela le yone tshwantse gore hele mo kgweding e tlang ne ga diwa tota ke go ngwa wa gagwe a roba le Kakagiso ke leso la gagwe re be ra go tsa le one masimo a setse re buisanya ka tseo ya one le ga bona gore mogoditshano ka gola re batho ba mnana le madi ga ile gore go dira jalo le go buisanya ka nne re ra le ba rera le bone go na le diphoso tse di diretseng le ha tsene le la gagwe there was nothing we can do mme gape ne go nna le batho ba neng ba nna mo ba neng ba batla motlakase e le gore ba kgone go tsa ka baka la tsukano tsa ona yaanong yone kana ke tumelano o na le ba ba mo emetseng ba diagente o na le ba rona yaanong ga re e tla re hela ke gone re le re di sa hela ka re oketsa lehatshe la lona yaanong ba gaetso e rile ka 2019 or before that ka bo 2018 ngodisa le sub-land board ya kokweneng land board ngodisa le sub-land board ya kokweneng land board ba eta ba ra kweneng land board ba le hatshe le nngwe le re segetse gore re be batho mo go lone le hedile ga rena diploto batho ba batla diploto ga rena diploto batho ba batla diploto ga rena diploto batho ba batla diploto kwen me anong batho ba thata ba gana madi mme ga re ntse re bankgankga mo ba batla gore ba ka duelwa ka lehatshe bogolo ba berwa bana ka ga tsamaisong ya land board physical planning ya land board ya area eo le sub land board ke bone ba katileng go go bewang teng
ka gore ba setse development plan morago ga development plan hela ba go kopa ya ka nne mo go ditshane sa blend body e kopa mme ga le bala mo diminetseng ba ne ba hapana ka gore kopo e ine ya kana mo se mo diminetseng gona di sub land board le gona le land board le gona le secretary le land board mme gona le ga nne ba hapana teng ga ke bala mo diminetseng ha ba bua mme sub land ba botsa gore la re ba dira yang bo ba re nya mme ga nne mogolo ba belwe bana nyame tsamaleng go bua le bone e le gore bo ba ntsha slate ga ke go taboga ke go sebalola gore ne se lekano se se kana le baka ba bokana tsamaya le go bua le bone ka ha tsamaisong ha land board e tswe ke lehatsi go dirwa jalo go dira jalo ha gore ba re heletswe ke lehatse ba le ba re tsamaya le go bua le bone go dirwa jalo gape go dumalanwa gore ga ba sena go tswa ba re nya mme ba dumela ba bo ba isa lehatse le ba dumalana gore hekere e tla tsalatse e nngwe tsalatse ba bua le kweneng land board ba dumalana e le sub land board le land board ga be le gore jaanong ga te tsamayang le go buang le bone ga tsamaya ba ntlha ga e taga buiwa le bone ya ka tsamaiso e ntse ba tsaya batho ba ba isa ko land board ya Mokwena ya tsaya ba duela jaaka slate sentse land board ya Mokwena e be tsaya e le yone re bolang di Mokwena ha gare ha mo tswel ntse tsweletse go bo go ra gore go tla saving gram ene e bua gore minimum tshimo ke bokae ke gore tshimo ga e le nyenyane re ka re bokae e be gote ke 1 hectare ya no ha e be ya hapoga land body be simola sub land body be simola ya no nyetla ha o tla rona le 6 hectares ba gora ba re ekere ka nne ko le 1 2 at 1 2 3 ekere insa diploto tse sikisi bo ba ya no ile bone ya no ga ba sa tlogela kganyele ya gore ga ba sena go buisanya le motho ba mo isa kae ko kweneng land board e be anong go tsa bone 1 hectare 6 plot ha motho a tla ka 10 hectares yana ka slate se se hapana le se ne go dumalane mo ba go dira mo hapana le mo ne go tsa 1 up to ne go sa ile ana ha ba a tla 10 hectares yana bone mo go bone ma land board ba go biletsa mo office ona le 10 hectares go mo go kantsha dipoloto tse dintsi re ka e kgaoganya yana hectare bone a tshimo e ka kgaogangwa jalo e ka kgaogangwa ka gore minimum hectare ga ke 1 plot ate 1 minimum tshimo e nyenyane ke 1 hectare a metsamaiso ke e diriswang ke land board gompieno nya ga se yone kgaoganyang tshimo ga e le gore o batla go kgaoganya land board tshimo ga 10 emela wa physical planning ye go kgaoganya tshimo ga 10 a mme o ka re hela wa re ke re kgang tsotle kgang kholo khampeba e bo ba tsa o kwala maina a bone o re ke banga di hectare ba sa tshola di certificate tsa ditshimo tseo nya go itlheleng ba nna le di certificate tsa ditshimo tseo ke bone banga di hectare phoso ya ntlha ke yone ba tsere thata e senya bone ka go kgaoganya tshimo thata eo e ko physical planning golomo ke tlolomolao ya ntlha a
a mme go siame gore malome re go rome o e Francis Town re re o batle ngwetsi e botla o monyetsi nya ke re yanong go twe go batlela ngwetsi motho ngwetsi e kwa tswa kwa batlanye se ke na nya kana re rama land board go te tsamayang ra le Roma le go tsa masimo e be ba bitsetsa motho go officing go te one ara kgaogane go mo dipoloto di dintsi a ba ne ba le mo tsamaisong nya go lo mona ga se mo go buiwang ke kgang ke motho ana malemadi ke molewi ya ka botlhe bana ba ne ba dira yana ke ba rona re na marele le koldisa di phoso tse di diregileng go tswa hana ba kwala ene kangona le 6 protoni ya sena stangana sa tsone wa go lista bana ba gagwe khammotse khantsotle khang kana le bo mahihin tota wa ba lista ba li 6 aba land board ali mo teng le mo land board ba maina a ke a lone yalang di khantseo di ploto tseo di a gotla di a go tswa ka maina a bone a go dirwa jalo nya a go dire jalo mongwe le mongwe le Highland McDonald Rakare o iseng a bewe ploto yo gana a enelo go nna etsa teng no ya rabela ke ga go rona di ploto di le 6 o tshwantse wa phera ga 6 wa rabela nngwe le nngwe ya tsone go bona le setlankana sa yone ke eng se se dirang setlankana se dirwa ke gore go bo gona le taletso ya ga go bona le diwa e be gona le di minutes tsa wa rabela ploto o bo gona le tshwetso ya bode ya gona le ya o neelwa ploto e be dira setlankana se tsamaya ya ya no akanya gore ko hectare kwa gana plot ko tshimong gana plot gana ko hectare gana plot gana setlankana se sa ga se busetsa land board gore ya khone gore ya ne le dipoloto tsene tse Habana ko ga kitso la ke masela mose mo kgotshwana ikare ha go tswa kana lutle khantele ke boelela hararo ke re garena dipoloto sono helo ne ka nna gore dipoloto tse 60 di segwe mo tshimonyone ka gore garena dipoloto la dipoloto di a go tswa bo ba go di unolla mo di layouting tse di saleng di segwa khosi ka emetso di hutso e le mo land board gore gona le dipoloto tse di ntseng di hitlilwe ke land board ba di beetse khanyone nngwe ya qualification nngwe ya requirement ya gore o bo nna mo land board ke gore o bo tswa mothoteng eo o bo itse mathata a thota eo ke nngwe ya di qualification gore ha o apply na le mo land board so sa ntla wa go bua gore o tswa mo kweneng le gore ko kweneng o nna kae e bo appoint wa o tswa gone go ke o ditswe ke khosi ke abetse di hutso mme nna le ene re ka bona gore re ka bolela ko nne re ang khodisetsa teng gore go ne gona le dipoloto tse di neng di sena batho di tlodilwe ke land board dio tse re tlile ntse ke di itse COVID ai bolae kana e tla re bolae be re bola batho e bora gore mongwe e leng gore ko teng ne ba beile mo go ene thata bangwe COVID ka go tlhoka lesego e be motsang go bo go tla bo hebehebe gona le yauti kana mthaka o le ne re setse re le lo ena re ka go neela seng ha ke re di a goroga ha ke re ga dina le beng ya no ne re rare tse dingwe e di be dintsi di tla yana tse dingwe be ba tla ba bona gore wa bona ka ha re ntseng re ja ka teng ga go jege
ba tswana batho e nna ba ipuledi ka ha gona le magosi ba ka bolela gore ba ba kineng anonymously whistleblowers baka magosi ka ha ba ne ba ntse ba tsisa gore bona ha rekha jaanong mo dilong tse ga re di bolabolela jaanong dipoloto go raya gore nako e neng re ntse re tsaya re tawa gote dipoloto ga dio dipoloto tse dingwe di le teng ga gona e le nngwe hela e le one ye e segilwe mo tshimong e neng e tsewa eng ga ne di ka segiwa ne re tla bo re ntse ga re sena dipoloto ka gore hectara e le nngwe hela e ntsha dipoloto tse 6.1 gore gore ne ba ntse o tla benne go bana bone Subland board a ke nne ke bua ka dithata tsa physical planning Subland board ga ena dithata tsa go duela ka gore ga ena dithata tsa go tsaya setankana be se phimola gore ra gore ha re leng teng ha gore batho ba tshotse dipoloto le masimo ne ke utlwa mo gabane mo gabane a re ga o ka temo le mongwe a eme ka sa se tshotseng go tabe gore a go dipoloto di ile ba tshotse masimo ka gore Subland board e ne a sa tse ga tshimo e tsewa ya tsewa be go cancela certificate Subland board ga ena dithata tseo so ne le go tsaya certificate e ba senya mo file mo ba tsaya ba ineela dipoloto that was the process go to compensation in kind I think that was stealing in kind because nobody took anything from anybody to compensate for kana utsieditswe so it was just a method to siphon plots away from the land board senka be di bilwe land board dipoloto tse ne di tswa gape motho a teng a kwala gore ke busa poloto a me gompieno a na re waiting list ra go le ba laela 1 2 3 be re dipoloto di ntse ya ke busa poloto a me mme ke batla go bewa ko block 5 ke bona poloto a me ke le kontsho ga ditsebe ke batla go bewa ko metsi motlhabe e be go nna yana ke butsa poloto a me ke le ko ga mononyane ke batla mme a ke le ko ga mononyane ke batla go bewa ko block 1 wa go block 1 go tletsi go tseya ka dipoloto adherence to the law ha go buiwa khanya ka o tlo utlo go te kgang o se ka tshimo yana o nna kwa ha be go buiwa khanya ga ba di minutes ne ba le mo teng ibile a bona gore go rata ga go a dira ga ke gore ile gore go ntse yaanong re iphitlhela tsa mangwe masimo a tswa ko metsi motlhabe a te kae ko ntse le tao ke di officer ha re bile yo nna le hauhi le nna ha ke tsamaya ke simola ke peperetla ke latela dikgosi ke radio ga di nne sentle o ba piele nna ante le ena o motho o tswa tsa ditshela go o tswa tsa setsa go dikgatlhong a batla o nela dipoloto kwana go senyamo go ntsi ba ne ba tsamaya ba go bonwa ba tswa kwa a re kisediwa tshimo go dintoroko a ba go neelwa di industrial plot masimo a ba pile ni di remogolo wa masimo a mo wa ba pile le mo go tsena ga otlhe
bontsi a kwadilwe ka Batswana ba rekisitse batho ba letso le sele jaanong tere bue gore ga diragalang ga re ithala go ntse jaana ra kopa kgakololo ya semolao kgakololo ya semolao e be re bolelela gore nnyaa lona Kwening Land Board so sa ntlha re bona gore go na le batho jaaka nkile ka bua ba nne la tala tsaya diploto hate masimo a bone ba lela diploto ga le na tshwanelo ya go duela ka lehatshe go mo ga go tsamaye ga go kgonagala bo ba bua ba re motho a bohelo go tsaya tshwetso mo ka bonya lehatshe ke lona Kwening Land Board ya no ena you cannot turn back the hands of time ha ke ka la itshekisa lona mo go baba netsweng ke lona mo go baba netsweng ke lona mo go baba netsweng ke lona you cannot turn back the hands of time mo ga lona ibile ga lona le tsere certificate le se khansetse diploto tsa teng di ne di le ko tlase mme go na le se le se tshotse ibile lona le thata a gone mo o ba re ba mo godisane ba ga bana thata ya go duela ba ka benne ba dira ya ka ba mo go le khalemela mo a semola ba tsisa go lona nna ba tsa ibile gone mo go harologana le mo nneng le go kwelle mo slate ga bana thata ya go duela ga go te sub land board a go te land board go twa main land board ra re go dirwang ba re tsamayang le tsamaene mo bolatele mongwe le mongwe yo tshimo ya go etsereng le mo re a buse a le busetse diplot le mmuisetse certificate sa tshimo ka gore diploto tseo ga di ka ga molao diploto ona ga di a buang teng ka ga molao o mo go dirileng mo it's illegal mme le tsamaya diploto tseo le ditse ra be re bona gore kana mme a re bala mo dibukeng go na le tse dingwe batho ba boraro ba re those third parties le ba bitse le ba bolelle gore ka le busitse tshimo bone ke le ka ska la tsa masimo a bone kgakololo e tle ka 2021 ke re mo khotleng ke re mo dikhotleng tsotlhe as per requirement molao wa Botswana wa Tribal Land Act where the land ka 1992 now belongs to the peoples of Botswana ya no re buile mo territory ya Kwening Land Board gore go diragetse bangwe ne ba tsa gore kana ke gore ra be ro pela it's a requirement by law mme bangwe le bangwe ba re tsamayang le go tsa diplot ga re ya ko bathong re ba bitsa re ithalela gore diploto tse dingwe di rekisitswe yana batho ba setse ba agile the highest ne le a ke tsone le 4.4 million ntlo ene ya agile mo ntlo mo plotong yone ra ka ra ngora gore e bondilwe e tsetswe madi ko bankeng gabe gore ga re simola re ba bitsa ba mo ba court mme tota ke buele ha morago ga le gore kgakololo ga re sena go enelwa ka 2021 e be gona le kganye tshwana le yone e ne se go tribunal ntebela ena others e tsekwa e tswa ka kwa moshudi go Kwening Land Board e tshwana hela tshwani jaaka yone me ya tsena kwa tribunal ba dumelana gore se se dilweng ke sub land board go dirwa hela ya ka kgakololo e dirwa ya ko hanna engwe gape tshwana le yone ka ditla tsa madi tshwana ka go kgatleng ne go diragala be le gore ga go tsena go kgatleng le yone ya charismatic high court ya tlhola tota mme ka 2014 ke sa itse gore ke eng Kwening Land Board e ne ya tsena kana ya letlelela mo go tsene go dira 2014 go ne ga nna ya khanya Kwening ye ne e bua dithata tsa Land Board le dithata tsa Sub Land Board ya no go bogora gore
bo wa go lemoga gote oai ha gona go go ante ya bohelo ya jaja ya tlhola a bua ka dipoloto tse di go ga ka go thothotseo ona a bua re anything based on inequality cannot said to be illegal ibile ha ba tlo tsena into anything se le ngore se illegal ka gore go tsamaiswa ka molao ne le go khatleng gona le lekgotla la di land board tse 12 lekgotla le la di land board tse 12 e bidio a batla ke tauto no a batla maloba ra be re kopana nngwe a dikgotla tse e dithata tsa land board di mo section 50 le tlhomile ka section 52 gore le ka go gakolla governmente ka ha go ntse jana ka tiriso ya molao ka tiriso ya lehatsi ra bo re nna ra be re kopana le diagente tsonetseng ra be re botsa diagente gore ha go ntse jana go ntse ya mo ba re all is not about the law ga rena go tsena re le diagente jaanong go tle gore jaanong mongwe le mongwe a ye go lebagana le land board ka boene go diriswa setho ha o roa ko land board o roa go khotleng rona re tsa dipoloto tsa rona ka gore tshimo ya go ga ra etsa ha o lebeletse molao tshimo ke ya gago mme kana bangwe ba tsere dipoloto tseo ba di rekisitse ba jele madi jaanong o tshotse dipoloto le tshimo rona re tshwanetse gore go tsaya dipoloto re be mo go tsona ra isimolla po khatleng ba bitsana e le gore ganya teng ke gore nya ha le gore wa rona le kgang ko court of appeal e buse re tle go bua nya ba ditse dipoloto ba ditsa kan di a tswa mme le morago ga mo ra bona gore go ne mo go ke gone mo go ka berekang ka ntse le the same lawyers ra kopana le magosi le di-judge of equity ba di dirang kote ya equity a ke re bo tribunal ke mo sa lebelo ha o di su technicality go diriswa setho for lack of a better word ne ra kopana mme ra bona gore gone mo ke gone mo re ka go lekang yaanong tshwetso ke gore mongwe le mongwe yo a mega ra go mmitsa ra go bisanya nae a gana go bua go ra go tsa dipoloto mme ga go tswa dipoloto go tswa ka sengwe le sengwe se se mo teng ha re go kolote sepere tsa plot ha le gore ntlo ka kgona go emella ka yone o ka emella ka yone kanye ke bokete kanye ke bokete ke ne ke batla gore re bolele re itse yana gore re lemogile gore go na le batho ba e leng gore ga go nna le mathata ga batho ba leka go le buisa go le netla mathata go le thusa mathata batho bone ba itumela moruti o mongwe ke la mpolelela polelo a re ne go le mo phitlhong jaanong ga go le mo phitlhong yana go na le nako e kesi yang ko tlase go sisibetswe McDonald's jaanong le baruti ba sa boima go kwene jaanong gone go gate ba utlwa motho a re hey ba ipotsa gore ka nako e mongwe le mongwe o sisibetswe yo a ba tshegang ba mo le ba re go rileng a re ke kgatlhwa ke peke ke gore le gore kolo ye ya mmošara ga ntse riana ene wa kgatlhega a re se ka ra tshegang bangwe le bangwe ba lebaganwe ke se le se ba romileng jaaka le beile kgosi dihutso ga pele ga lona e ka nna re le bua ka kganye a didimala ka gore ko go rona go na le kgosi kgare setšhene
kana moemedi wa gago yo e leng gore ga go ta re lekeng go bona gore ga go mo go a bereka o lebeletse gore a re go dira sentle mme ga ka gologa kwa a tlhakwane o tla rema go tse dihutso ga ditlhaka di tselepane go tla be go tere ko go tautona wa go bitsa McDonald Rakgare a ke re rra ko kabineteng ra ka ntshane jalo mo go rang gore le ga a lega go nga ga le bua ka kgannye o ka nna se ka kgela mme be go nna bao ba ba reng rona re tla gaisa kgosi dihutso re tla bua ka gore ke o didimetse mo go kgosi dihutso le mo go McDonald Rakgare le mo go molaodi kana o emetse tautong go tshwana yalo lebeletse bana ba tshameka go patlelong o mongwe a batla a re ke atwe o tla go go wena jaanong le itse gore go gongwe ba tla tlhokagala ga ba batle go tsenela dikgang di santse di le ko go lona jaanong ga le bua go ba gaisa gongwe ga gongwe le tlabe le thusitse modumo hela bone ba sa bone botlhale bope ka gore tse dingwe ba di itse wa ikana ga o le moruti ga gongwe o lebetse batho yana ba tshega o itse gore o sa le o lala ko ntlong ya go ba kgalemela e le banyalane wa ikana o le kgosi o lebeletse motho a le mogolo o mme itse gore nna a bileditse ko go wena gore o mo kgalemela re tshela jalo re le batho ke raya yana ka gore maabane ko gabane ke letse ke bona bangwe ra itse ga o di sa lehatshe wa itse gore eng go diragala eng go na le bangwe ba e leng gore ba inetse gore ba tle go sukura land body mme re ne re bua re mathata a re a hitlhelang ga tle ka kgang land body ya Mokwena e na le batho ba le 8 batho ba ba 7 mo go yone ke baatlhodi ga ke re baatlhodi gore land body e lebe e tshwanetse ya lebelela dikgang tse di tsang ko gone e be di atlhola ga o a go atlhola kgang ga o ye ko tiragalo e leng teng kgang di tshwanetse tsa tla ko go wena o di atlhola le yaka re bua yana ba re reeditse jaanong the face of any land board ke chairman jaaka le bona nako le nako go tla chairman ba bantsi ba batla go ba gogela mo taelong ba ba latela ko malapeng gore ntla kopa gore o sekamele jang motho wa teng ke gore ga e le gore kgosi o ka tlholelwa ka go neelwa dipudi ko lapeng kgosi yo ntseng jalo a tswe mme le moland board yo o latelwang ko lapeng a sa tseye tshwetso ka gore kgang e tlile yang a tle re tle go nna ha re be re kopa e be re utlwa e be ra go rera ka ga re boneng ka teng ne ke re ke a rialo gore le itse gore le re dira jaana bangwe ba tsaya gore go bua yaka ke bua yana ke go tla kana go ikgatlha ka go dira eng molao no o changewa ka 93 wa re le hatse lotlhe le le beilwe le sa beiwang ke la Batswana jaanong for the peoples of Botswana jaanong ga re riana gore le motho yo ko shakawe o kgona go tla ka solution ke sone se neng re laletse land board tse 12 tsa Botswana botlhe ke sone se re neng re raya gore re rere le lona ne ke re kganye re lebelele jalo jaanong ga re ka bua ra di tatolola ra tse di dilweng ke land board ko ntleng ga tse dingwe di saletse rona gore re bone go di dire yang nte ke se kae land board ya Mokwena e be gana go change tshimong ko Mmopane masimo gore a dirwe mixed use e gana e be ya go seka ko tribunal e be land board e wina e be ya go seka ko high court land board e be wina ya go seka ko court of appeal land board e be wina gore go bego hela ba bua ka gone ka compensation in kind e be le gore ba tsale tshimweo
e batho go tile ba tsaya tshimo eo bo ba e change same meeting ha ile gore o bileditswe peo a go bewa ba tsaya tshimo eo ba e subdivide ba e dira mixed use same meeting potso la mosese ga go planiwa be go tlogela 9.6 hectares go twe kwa school ha re ntse re le go gauta a sekolo se go bewa re itlhela se tserwe sa abilwe ebile go tsenetswe driving school company ya teng ka nako e ne se ya bela ne yana le 2 months ba senetse ba luitseng dipeo ba ikela ko bophendane ka la itse gore go na le di-plot tse di sa bolong go bewa ka nako e ne di advertisitse ga motho a na ya advertisitse a re wa e transfera o itlhela ba beile mo godimo ga yone ga motho a sa ka bere morare ya go bewa e nna e ka re motho yo o beilwe ke kgang yaanong rona se re batlang go se le bolelela ke gore re batla gore go sale mona morago ebile re lebeletse mananeo a government ERTP a ya ka tona a tsamaya yana a ba tsamaya a ba bona bagwebi ga go itse go te bagwebi a kwa ga borone hela ba tla mo mogodisane e be re bona gore ba ka hira batho ka bokete ba ka kgona go tlhabolola ke batswana ba sekeng we will facilitate them because that is part of our mandate dilo tse dingwe di diwa ke ditshele tona gompieno yana ga gona checkbook gore o duele mme ke gore a beile gore yaanong o tsena mo ATM e bo a mo neela e raisa tsene go senthumole ba mo setšhitse yaanong ra go baakanya mogoditšhana a sa pitlagane re ntshitse phege gore re se ka ra kgona go kgobokana gongwe le gongwe go nne le di-service centers mogodisane o kgaogane gabedi ke yo tona yo mongwe mogodisane gana sepe mme ebile ra le bolelela gore jaaka a na gakolola le nte bale ga e bua ya gakolola gore a e re go bewa di-centera gonne ya ka ga molapo ga bana ba ka tshamekelang teng tona ra go dira jalo mo mogodisaneng tseo tsone tsa gore go dirwe mananeo a governmente di wele ke land board ya Mokwena le ka di bitsa tsa gakgang mme ka gore ke a itse ka gore re ka di bua bana ba ba senyang le hatsema ke ba lona bana ba ba nete ba eteletse di land board ke ba lona le bone ditsha tsa bone go dikana kang ka bo bone la itse gore ba tetlepile ditsha le gana go bua lo a itse jaanong kosi a ka gompieno marara ba eme ba bue gore ra kae bana ba ba tsotseng ditsatsi ke ba mo godisane ba ba ditletlepe nna re tsaya ditshwetso mo goreng go ba akangwe jang mme ditshwetso re di tsang nna ke le kgang ke tla tsaya tshwetso tse e leng gore le modimo o ka mpotsa nka o araba ke modimo o ka mpotsa nka o araba ka go tlhoka lesego bana ba bangwe ba ba e leng gore ke ba maemo a rileng ba emega ba rekiseditswe e le innocent parties ba dirisiwa go lala go tshosediwa maloko mo ke tla bua gore o ne o tshwere ko ga bo Alfred gate kgang go ate ke tla go expose go ahead a mme go expose go tla solva kganya mo godisane ke ra gore go tsola mo
go tla tswa kganya mo godisane ba ga itso mapolitiki have to be accountable kganyeng ka bele sa utlwe ka nna re ra khare ke tla go nela legal opinion ke e presentilwe ko ke nna ka September 2021 ga gona yo mongwe hela yo kileng a bua gore a re legal opinion e tla re se kamele ka kana re dire botoka ka kanya teng ke gore wa ba reng kgang ke tla go le ba re Prince Dihutso gore ne ka tla le re ke a betse Dihutso gore ne ka tla le marara gore a ne re kana ne le raela mothaelong ke batho motho a tla re kwala gore tshimo ke a ga mme gore ne ra ipaakanya mme tele dipilo a bona go a tualo yaanong ne ke dialo ke re a re tsene mo kganyeng mme le itse gore mongwe le mongwe wa yala ya kara go a tlholwa modimo ga tega o ye gore hisaela la tsele ga tena le mathata a mantsi tota teng ke se se modiri wa lone o tsileng go le tshuba mme re bua ka lehatshe re tshwantse re wele dihatshe o bona ga ile gore re tle go politika ka lehatshe jaaka ke bona batho bangwe ba dira ga re ke ra gope go ga itse ko Mankodi is the oldest village in Kwening South ile go tla go be o tla gabane e go tla thama ka bo 39 o le ka 18 something mme ga gabane ha ke ba neng ba sa utlwane ka gona le batho ba ba ratang go tshwantshanya dilo gona le batho ba ba ratang go tshwantshanya dilo bo ba re ko mo godisane ko le dumadumane ne ga duelwa ka ditsa buka ele e tona ele e nne la gale botshwarane ke supang gore ko le dumadumane nne go dirwa eng le dumadumane ga tshwanele masimo ape mo Kweneng ke tumalano e ke dirisang ga se gore ga motho a sa bewa ya be le nna ke 2009 ko le dumadumane se se neng sa diragala ke jaana morwa Sethebe o teng ha le morwa di utlwileng batho ba go ramodisana ke ba gorutse ba batona mo go ba bang hela ka le itse gore thamaga o tlile ka go tlhoka kutlwisisanyo ga ba khatla ba le go ga mosopa ba bangwe ba ka ga bane o tlile ka go tlhoka kutlwisisanyo ga ba lete ba bangwe ba ka le a tshelela a bilo yaanong batho ba go ramodisana ke kgotla e tona mo bahurutseng ba Mankodi ka 1952 ha Kgosi Thobega ra go mme yo hayo a tsa bogosi ga bo go tlhoka go tlusana ebe ba rogangwa ke Kgosi Kgari a ba khotla eo e ya ko le dumadumane ba huduga go Mankodi matlotla a bone go Mankodi a ga go nleng holoteng e le goreng ba hudugela ko le dumadumane ba hudugela ko le a tsela ga mapitse ene yo bogale yo mapitse ene yo bothati ba go ga bone ba ne ba kone le ba bona teng ba ne ba na le mapitse e le bagwe ba ga mapitse bone le bora bannete jaanong ga borona a tumela kana ga ile masimo ra re mongwe le mongwe a e ga bone bo Kgosi Thobega o tswile kwa le Kgosi Kgari Sechele se batho ba sa batleng go se go bolelela a ba re la itse thulaganyo e go tenya ba senke le gone ya no na le batho ba tsang gore le dumadumane ke motse mo go ditshane ke go sene no le dumadumane ke wa di mo go ditshane batho ba le dumadumane ba hurusi le nna ke le moteng re na mare le ba tona mo go lona a kerere mme tlodileng tlo utlotswana
jaanong bone e ne le special ba ne ba ile ga go nna jalo ba tshwana ke gore go ya go rekwa ko ba yang teng ka nne ba hudiseditswe ko rerakgana kgang e ntse jaana jaanong ga se gore jaanong e be gotwe kwa go ne gotwe nne e ne e le gore le gone go bewa bana ka nako yone ka madi rra o tla e lebelela confidential mme o so bona dilo tse di confidential le maina a bona ka madi bone ba duetswe ka madi molao ke gore yo o tseelwang o duelwa ka madi but hana you are moving a village kgang ya batho ba ba moviwang e kile a tsena ebe ya go tsena le petition ko parlamenteng nna se nka se itumelang ke gore re go botswang o na tla go go nna ke be ke mo tlhalosetsa a ba mpolelela gore go mo kile ga diragala go gongwe le ena a tlhalosa gore that was proper in order jaanong ne ke re ke are a re di bueng mme re itse mme go se ka ba tla ko kgang e leng gore re politika ka lehatshe a re akgeleng ra re batho ba tsere diploto ba tshotse masimo ba agile mo go tsone ba ba di tsereng ba di rekisitse ke yone ka gara go dirang ka tele ka re bolelela gore re ka riana e tsere nako mme ne re batla gore go ntse jaanong ga re riana ka gore mongwe re editse a seo a le ko maitengwe ga re batle gore ko morago a ba re right ya gago ya go akgela ga eo le ene o ka re kwalela ke akanya jaana a kwalela ko box ko mokweng rona ra go tswelela re ra batswana re ra go tswelela jaana ga re sa tswelele jaana re ra go buisana ke gore ga ra go tseela a ra tseela ope sepe motho o tsereng tshimo ra go tsaya diploto nelang ke pula ra leboga modulasetilo wa Kweneland Board re kgangkgang kana se sebaka e ka be le gore re ise dikgang ko go lona jaanong re tere re di amogele ka kwano jaanong pele ga ke ka neela morahe kana ra simolola go neela morahe go akgela ke tabe ke tsaya sebaka se go neela motlotlegi e le mo parlamento wa Mogoditshane Honorable McDonald Tumiso Rakgare sebaka go latlhela mo go la gago. Thank you. A re neng ha batsadi ke a leboga motsamaisa tiro ke tsile go akgela ela ka bokhutshwane batsadi dikgang ga se tsame ke tsa lona le le morahi wa gaetso mme motsamaisa tiro maketle ke lemoge botsadi ke semolela ka monga rona Kgosi Prince Dihutso ke ne ke bone mothusi wa gagwe ha ra mothusi ga ke mmone ha ke dumela gore o tabogetse ha ofising ke lemoge ne modulasetilo wa rona wa kabo ya lehatshe ka kwano mo Kweneng re kgangkgang mothusa modulasetilo wa khansele ya rona e kile a beng le potlana mme gompieno jaanong le khansele e heletseng ya Mogoditshane Thamaga re ba ka matlho le batlotlegi makhanselara botlhe ba bahano ba ke ba boneng Honorable Magwaza, Honorable Jawe ga ke a re bangwe ga ke ba rate mme ke mo rata thata Honorable Jawe le bo Honorable Mautlane ke ntse ke ba bona ke tsela gore ke lebetse Honorable Ditshuge ha ile gore go ha mongwe na re le mask mme ke bona gore o ka re sa tlego ke sa gagwe se lotlhela batsadi ba leng hano le batlotlegi makhanselara ba ke gongwe ka tswang ke sa le lemoga ke a le lemoga ke lemoge modulasetilo wa Subland Board ya rona mme Mathobega le mothusi wa gagwe mme Makisenogile le mothusa mokwaledi wa bone ga mmogo le botlhe ba ba tswang ko ofising ya bone molaodi wa rona kana mothusa molaodi ke a go lemoga lo yena marara rona otlhe a hano batsadi ba me ba ke ba ratang thata ke a lo lemoga
ke lemoge modulasetilo wa Umbrella Mema Masimola le komiti ya gagwe bobega dikgang jo bohano ke dumela gore re kgangkgang o ka ntetla ka gore ke phuthego ya gago gore nka lemoga le tsala ya Mme Lilian Moremi terena ga go molato a ke re kgang ke hilo sebaka ba gaetso le tetla ke monga phuthego gore nka lemoga tsala ya me terena Moremi terena mo ga rona mo Goditsanemo ke bo ke lemoga lotlhe morahe phuthego ya gaetso ke a le dumedisa ba gaetso ka pula ke tsile go nna mokhutswa ka gore tiro e ga siame mme ke na le dikgatlhego mo go yone ka gore ha o le politiki o ipapatsa o tshwantse o reetse dilelo tsa batho mme e re ha o di reeditse o bone gore tharabollo ya go nna eng wa go thusa jang gore tharabollo e nne teng mo parlamente ga be le hatshe mme boikarabelo jwa mo parlamente ke go bua ka dilelo tsa batho tse di leng teng dingongwara tsa batho ka gore ba tlhophile mo parlamente o na le yone tshwanelo ya gore o ka bua ka lehatshe mme ke batla gore ke simololela ka go leboga modulasetilo wa land board ke be ke re mongame jaaka nela o bona re goroga phuthego ya gago ya atlegile kgang ya lehatshe it's a topical issue mo Goditshane ke kgang ya moruthuta ka gore go na le ba ile gore ba bantsi ba ile gore ga se ba ga rona mo Goditshane gone ke boammaaruri go matshwanedi mongwe le mongwe Motswana o ka huma hela ha le mo Botswana a humisiwa ke tsa lehatshe la ga rona gongwe le gongwe ka gore lehatshe la rona le ntse jalo hela jaaka no tlhalosa ka Tribal Land Act gore ne a hetolwa e le gore yaanong ya akaretse mongwe le mongwe mme seo ka reng se botlhokonyana ke gore baji ba lehatshe mo ga rona mo Goditshane o ka re bontsi ke ba ile gore ba tswa ko ntle ga mo Goditshane ba lehatshe la mo Goditshane le ba humisitseng hela jaaka ntse o bolela gore bangwe ba ne ba hirile ko land board go diragala tseletse jaanong ke ne ke re mongame mahoko a go a mantle thata nna ke a ratile ile ha o bua ka bana o bua ka kganye ke tshelang ke bua ke re e re ha re le go rupa lehatshe jaaka re dira jana re le go rupe mme re itse gore re na le bana ba bangwe le go tsholwa ga ise ba tsholwe ba na le tshwanelo ya gore e re ha ba tla mo lehatsheng ba itlhele go na le ha ba ka tshamekelang teng ngwana o na le tshwanelo e teng e lemogiwang ke ditšhaba tsotlhe ya go tshameka mme ga re ke ra nna le mo Goditshane le gore o tletse ke dikago ke dimmolo ke sengwe le sengwe go thibile ga gona ha o kgonang go bona bana ba itlosa bodutu teng o bona gore bana ba ke ba khotla ya ragontsi ke ba khotla ya mahatlane ke ba khotla ele ba kopane ba tshameka mmogo ga go yo mo ga rona mo Goditshane ka gore re go rupa lehatshe re tshwaragane le bangwe re ja lehatshe le leng la rona jaanong bana ba modimo ka gore ba ba setseng ba tshotse ba santse ba le bannye ga ba kgone go ipuella bone ga ba kgone go tla mo kgotleng jaanong bone re ba beile ka ha mosing ga re kgone go ba akanyetsa mme kana ditlhabollo ga di direlwa gompieno hela re lebelela le ko pele gore go tshwantse gore go nne jang mme ke batla go raya kgang ke mongame kgangkgang kgang ya lehatshe bangwe ba rona re ilikile nna ne a reela ke gore ka 2020 ka reporta kgannye ko go ba maleba
gore a ko le ba lebe tse di iragalang mo subland board ya rona ya Mogoditshane, mme ba dira jalo ga diragala tse di diragetseng. Se se nkutlwisang botlhoko ke gore go tswana ko yone le go itlhalla gompieno re santse ntse re lela ka seo se le sengwe hela. Batsadi ba rona ba tseetswe masimo go tsa land board ka ga molao. Batsadi ba rona ba tseetswe masimo go tsa batho ba ba tsietsa. Batsadi ba rona ba sale ba applyile gone ka bo 1993 jaaka no tlhalosa modulasetilo ga ise ba beiwe. Ke kutlo botlhoko mo go bone, mme re santse re na le batho ba ile gore ba gobea mo lehatsheng la Botswana ba utswile lehatshe la Mogoditshane. Jaanong na se ke ne ke re ha nne ke na le dithata re kgangkgang ka gore ke a itse le rona re le mapolotiki re mo teng mo dikganyeng tsa lehatshe mo madubadubeng onea. Molao wa go tsena leng dikgato di ya go tsewa leng mo go rona. Bona batho ga re lekane, batsadi ya ka wa bona ba tletse mo kgotleng jaana ga bana ba bangwe ga bana keletso ya gore ba ka ipona bana le maemo go te ba buelela batho ba re borakgare ke bone ba tsamaye ba ye go re buelela. Mme ha o le rakgare o tsamaya mo o kokotela batho le masigo o kopa ditlhopho o bo phuthela batsadi ka kubo o ba ra gore ke kopa ditlhopho ke go le buele le tona la ditlhopho la ditsha go ngomola pelo. Jaanong ne ke re modulasetilo nna ke lekile re thuse a molao o simolole ka rona mapolotiki le rona ba re batlang ofisi tsa sepolotiki. Ba senya mo lapeng no ba tlogetse o simolola ka mang ha o tla ka o motona a ke Setswana sa rona se ntse jalo a re simolole kotlhao ka rona ba re reng re batla go emela batho mme be le gore jaanong ga re go emela batho re batla gore re go senya ka gore re buile nna le wena makgetho a le mantsi dikgang tse re di kopanetse re di bua re dumalana tse dingwe ne ke sa di itse o di mpolelela gore le lona le mapolotiki le mo teng ke be ke re mme anong reporta molao o diragadiwe ka gore ha re ka se re ire jalo kana gore a gore re dirile jang o tsa phokotso bore disa letsomane lame mme go tle go iragale jalo ga gona jaaka e ka nna gone. Jaanong ke ne ke re ke hite ka kgang yone re kgangkgang mme ke be ke re batsadi molemo wa kgang ke go buiwa. Nna hela kopame mo go wena re kgangkgang ke gore hela jaaka o tsile jaana o tsile go bua le Batswana batho ba gaetso a re buisaneng ga gona mathata ape a senang tharabollo. Batho ba bangwe ba modimo ba rekile ditsha mo gone manwenwe onea ba sa itse mme jaanong batho ba modimo ba ne ba dirile gotlhe mo ne ba ka go kgona le ditlankana ba sa itse le gore ditlankana tse ga se tsa boammaaruri mme ba tshwanetse ba welwe ke siru hela jalo re be re ba pataganya le mongwe le mongwe. Ga ke dumele gore go tshwanetse re go nne jalo. A re buisane re bone gore batho ba ba modimo ba thuswa ka tsela e ntseng jang mme wa bona go itlhelela hela jaaka re tere ne re bui ka ba ile gore ba rekisetsa bana ba rona di-drugs bone bokatse go itlhelela batho ba re ba bona ba tsena ka ditronko tsa rona re utlwa go te ditronko di tletse ke batho ba rekisang katse ba rekisetsang bana ba rona ditronko di tletse ke batho ba ba utswang lehatshe ga re kitla re kgona kgannye
ra go tlhola re bua hela jana motshegarotlhe e le gore bone jaanong ba tsweletse ka ko ga rona re kgankgang ko ke goletseng teng ko Nkwa Phiri re na le lebala ka kwa ha dikhombing tsa Route 5 ha ke tsena ke nna mo palamente ka 2019 ne re ntse re bua ka lone re re a la apply-elwe ke VDC re le somarele ba le jele ba le heditse ke ipotsa gore ba ba beilweng ho a ke banne ba apply-ile ka 1993 potso e ke potso e tona a ba ba beilweng around lebala la ka ko ga rona ko Nkwa Phiri a ke banne ba apply-ile ka 1993 ha ile gore ke banne ba apply-ile why re sa itse e nngwe ja rata gore o tsene mo gone ke gore bo ralla lebala mme o itse re go a go nna ja modula setilo na kongwe ga ke rotloetse dio tse di sa siamang ntwa e tlile go tsoga e le dikgang tsa lehatshe bana ba le gore ba dirisa lebalele ba tsile go ipopa be ba re yo wa jarata eneo ga ana go tsena mo ga gagwe re tshameka e simologa hela ya lontwa mme ga re batle go iphitlhela re le ko modula setilo jaanong ne ke re nna go logela mo go nkhidia mo pelong ke gore o ka re bonya go tsaya dikgato re bonya jaaka re tsamaya re tabogile mo re ka la itse batsadi re se re simolotsa lebelo la go ipapatsa re utlwa dikgang tse di didimosang mmele yaaka nne ke bua kgantele bangwe ba rona ba e le gore gate re batla go emela ditlhopho re utswile lehatshe la batsadi mme re batla go nna mapolotiki re batla go emela diofisi tsa sepolotiki re utswile yaanong ba nno ba balolla ha re kgangkgang gore ba tsile pele ga gago a ko le batho ba hela le ko le tlhole gore gate go diragetseng ka nako ya bone e ba neng ba eteletse pele lo wena mongame o itetlelele gore go tlhole gore ka nako ya gago go tsamaile jang rotlhe ya ka re le ga jaana re le mo maemong re sekasekwe gore a mme re emetse Batswana ka boammaaruri kore go mo utlwisang botlhoko kgosi wa rona o montlentle o ne re mmama ba ne yana o nna kwa ga re rraagwe le mme mmagwe kgosi wa rona re na le kgosi ya le mongwe hela ke kgosi Prince Dihutso o nna kwa ga mme mmagwe le kwa ga re rraagwe ga ana setsha sa bonno mme re na le bao ba ile gore bone ba tsamaya ba ronoka mo ba batla maemo a sepolotiki mme ba se ba rwele ditsa tse di seng kana ka sepe ba tsetse basadi bagolo go tlhakatlhakanya mme re ntse re na nabo ka moso o tla bo utlwa gote motho o winne ditlhopho ka moso e be le mpana ke le ko parlamenteng kwa ke bua ka dikgang tsa lehatshe mme ke le madi matsogong jaanong re kgangkgang nna ke a go kopa mongame simololang ka rona makhanselara ha e le gore dikgosi go na le ga di amegang teng mongwe le mongwe o eteletseng pele a go simololwe ka rona re name re tlogetse batho ba modimo ba e le gore motho o tla ba sa bolo go apolaya bogologolo ha ntse a lebile go bapa le ene go tsene motho nna ntse a santse a letile gore tla re ga go thibang diphotlha gongwe ke tsenye tlhogo gone ga go kgonagale ka gore go tla batho ba ba tswang ko ba tswang teng be batla go tsaya lehatshe ke ne ke re dikgang tse mongame nna hela ne ke batla go kopa gore a re di lebe mme re di leba re tse dikgato tse di maleba a DCEC e bereke a DIS e bereke a mapodisi a bereke a dikgang dieko dikgotlatshekelo
television yone e tsileng go setse morago e supe ko kgotleng ko lekgotleng la ditsheko ra khara eme go tele go dula ditshakile le go dula ditshakile le mo court le le bagang le makastrata wa bona until re dira jalo ga re kitla re bona tharabollo a senela ruri ya bogodu jwa lehatshe mo motseng wa rona wa Mogoditshane jaanong ke ne ke re ke bue hela go lekalo re kgangkgang ke be ke go leboga gore o bo o mphile sebaka mme gongwe sengwenyana sa bohelo se nne ke selebetse ke kile ka bua nako nngwe no le teng ha ile phuthego ya mo parlamente kere kana ka gore Mogodisane o tletse ga ke dumele gore ha re buisanya le batsadi re buisanya le tšhaba rona batho ba ga rona ba ile gore ba sale ba applyile mme re beile jaanong re bona gore ga go sa tlhole go na le diphatlha gope ha re buile le ba metsi e mabapi le rona e be le gore batho ba ga rona ba ile gore ga ba bolo go apply re ba isa gone ko ga ke dumele gore tla be le sekhupi mo go bone ba tla amogela ka gore go setse go senyegile ga gona gore go ka tweng ka gore mongwe le mongwe wa rona o tlhokana le gore a tsenye tlhogo go gongwe ke tlhola ke ha se ka ikise kere bangwe ba rona re godile go sena motlakase mo lapeng go sena metsi mo lapeng o menyalla ka kiriba eo ya ko tlapalano go a go gella metsi re tshuba ka candle mme go se molato mo nne go le monate ne le gore mme o na le go na le mosasana o kgonang go ba tlhogo mo go one go lo mo ke go lo mo go botlhokwa setsha senela Motswana seriti o se setlankana helana se kwadilwe tumiso ra khare go bo go kwalwa gore plot size e kana kang go lo mo ke seriti se se go godimo thata jaanong ke ne ke re mongame a re itekeng re bone gore batho ba rona re ka ba isa kae ba ile gore ga ba bolo go apply less than 50,000 waiting list one re buang ka yone ka gore ona le dithata re kopa o buisanye le ba ile gore ke ba ba mabapi le rona gore ha re sena go nna re ba go helela mo go tsele gore se dile teng mo Mogodisane le ditsha re be re ka bona gore batho ba ga rona ba re ba isa ko kae ka gore mo nakong e senkgakala value ya lehatshe la tota e bile go setse go simologile la metse e ba pileng le Mogoditshane e tla be le go godimo jaanong I don't think our people would mind gore ba bewe ko ile gore ba ka bewa teng not far from Mogoditshane re rabolle dikgang tsa batsadi ba rona tsa masimo ko khudiring ga di kana ka sepe ko tsola mosese ga di kana ka sepe le ko sela le dikwa ba nna hela mo go kgosi ke tsira o teng ha kgosi ya mo ke mo ratang ba nna hela mo go ene magosi ya rona a tshwere bothata ka gore batsadi ba rona ba lela ka masimo a bone a tserweng dikgang tse Batswana ke batho ba siameng thata ba ile gore ba dumela mo goreng go tshwantse ga nna le puisanyo jaanong a re bue le bone re kgangkgang re tleng ka tharabollo batsadi ga gona ope ke kile ka bua mahoko a ke santse ke le mosimanyana ke le mo weleseng re bua ka dikgang tsa kgwele ya dinao gore ga gona ope o ka tswang kwa tswang teng a tla go rarabolla dikgang tsa rona ke ka bua gape le gone gore ga gona ope o ka tlang a tla go rarabolla madubadube a rona a lehatshe re le teng lehatshe ke la rona re ka tla ka tharabollo mme re tla ka tharabollo re sa lwe mme ba maemo a rona bone le ba ba ipatlang nya ba gore tshwantse gore re lwe ho ntwa e tshwantse gore nne teng molao o re lwantse ka gore re harologana le ba bangwe ba ile gore bone ke batho ba modimo ya la ba ho ga gona maemo ape a ba batlang ke ne ke re ka mahoko a ntseng jalo motsamaisa tiro ke batla gore ke eme gone ha mme batsadi ke be ke ikopa ke na le tserabe re
re tabogile le tsone basimane ba re tšhukumisa mo a kere yanong ditlhopho di gaufi so go batla ntse o dira se o se dirang o ja khona a le gore mahoko a ka dirisiwa mo kgotleng o ja khona wa go dira tse dingwe re nne re taboge ka gore re batla go boela re tla go tswelela re le thusa ka ga re ntseng re iteka ka teng mahoko a me a kalo batsadi ke dumela gore a tla anelwa ke pula a re ke batla go gatelela mahoko a ga modulasetilo wa ka boya lehatshe re kgangkgang a ko re bueng kgang ye ka tlotlo re tlotlane re motlotle le rona re itlotle re buisaneng re tlotle marara a rona re bue hela re monele mhago gore re halwa go leba le komiti ya gago re kgangkgang rona re kopa gore o lebeletse letse re le tšhaba ya mo go ditshane mme ko bohelo re kgangkgang dikgang tse re di bue mme di hele e re ha re tswa ha re kore go tla ka tharabollo re ska ra buela ruri bangwe go lo mo ile gore go a re bola re le batswana ke go buela ruri go sna ditshwetso kana dikgato tse re di tsang ke sone se o bonang ka moso e be gore yana mongwe le mongwe ile gore o batla go ipa ka gore re nna re ntse re tla mme ga ba gare batho ba hela pelo ba hedisiwa pelo ke gore ra bua mme there is no action e tsewang ke ne ke re ka mahoko a ntseng jalo modulasetilo ke itumetse thata ke itumediswe ke mahoko a gago mme ebile gape ke lebogile betso neelwang ke pula thank you honorable ke na le kopo e ke tla e dirang hano bagolo se ka pamantswe se sa mese se tlhoka gore ke se beele go gongwe ha e leng gore ba bega dikgang ba tlhoka go gatisa tse re tabeng re di latlhela jaanong mme pele ga ke goroga mo go sesutiseng jalo ke kope jaana ke kope gore ba re tabeng re tsenya dikakgelo dipotso megopolo re ipolele maina pele re bo re bolela le difane ke gone re bo re tsena mo dikganyeng jaaka go ne go setse go gakolotswe ke gone gore re tsepame mo setlhogong se go teng re akgele mo dikganyeng tse di amanang le sone se sengwe ke gone gore ke tla be ke tsere ba le batlhano ba ntlha mme re morago ga go a be ke tsaya ba bangwe ba ba tla latelang tla ke kope one motsotsonyana o hela yo ke sutise se kapa mantswe se ke ke kgone go lehesa se tsweletse jalo phuthego ya kgotla e buisiwang jalo ke lekgotla la ka boditsha la Kweneng mme yo ntseng a tswa mo seraleng e le ene tona wa lephata la banana metshameko le ngwao ebile le mo palamente wa kgaolo yone mme a na kopa yalo gore mo dikganya tsotlhe tse di buisantsweng ha a kopa jalo ba morafe one o tsileng fa gore ba buisanye tota ba buisanye ka tlotlo mme jalo jaaka ke setse ke go boleletse motswana wa Betshoko ga phuthego e tsweletse ke nako yaanong ya dikakgelo mme ka morago ga mahoko jalo a modulasetilo le a ga tona jaaka modulasetilo a rerisana le ba morafe one o wa mo godisana ba lekodisa jalo ka ditirelo tse ntseng ba di dira le tsotlhe tse ntseng ba di dira ko lephateng le ko lekgotleng la bone tota la ka boditsha la Kweneng mme a supa jalo gore mo nakong ya gompieno ba mekamekane le dipalo tse di ko godimo tsa ikopelo ya ditsha tsa bonno a supa jalo gore e tla re ha le hatshe le bonalang teng ba be ditsha mme ke tabote ha ditsa di bua yana re tsela
Motsana wetsho jaaka ke go leletsegela nako yaanong ke one ya dikakgelo jaaka matsogo a setse ebile a phasela go godimo e le nako ya dikakgelo ba kgela tota mo se se setseng se builwe ke mopalamedi wa bone le modulasetilo wa lekgotla la kaboditsha la lekgotla la kaboditsha tota la Kweneng mme kgangkgolo hela ke one kabo ya lehatshe kgangkgolo ke ditirelo tsa lehatshe bogolo jang re lebile gore palo ya batho ba ba ntseng ba ikwadisa jalo kana ba ba setseng ba rometse ikopelo ya lehatshe le kwa godimo thata le bomonawe le ma ratona o tla tswa le thano le re khankgang o re tlo go re fa mmalo o re tlo tla gore e baleso me le bitso ke diwa Semolo Ntseane mo Bosalelo ya no go re fa ga gona ke ra nna ke le sena ja gona go tlhaloganya re khankgang ka sa na se bua ka go bua di sa eng ka gore gona go mpe go yana ga ke bona ba ne ba bua ka masimo bone ba le ba mo mapise ke ba e leng gore re mmogo go ne go masimo mme nna ke le falufa ga ke na sepe se ga ke abe ka beiwa go beiwa bonnake ya re morago gate ga go thomamisa gore a ke ngwana ga president ke atla rata le mme rata go ira sengwe le sengwe le diatleti kwa sepodising mo go rang gore go fedile le mme ebile o tlhokafetse yaanong ga dirana nna ke reetse re kgankga gore o tanthare o mpaleng hela ka beile bo morwa rre ba ile gore re masimo go ke taya magole ka lona leso dumelang betso ke kokobeditse go lona lothe nna ke bidiwa Boitshwarelo Maphosa so ke Motswana go nka kaiwa ke le motswakwa mo Mogotshane mme hela mabaka a me ke gore ke mongwe wa batho ba ba amegileng le nna mo dikgang tse ga ne di ntse di diragala re itseediwa re sa lemoge gore go iragalang mme ano se ne ke batla go se botsa tota e le gore sa ntshwenya ke batla go tlhalosetswa mo go sone ke gore go tlo kaya sente gore molao o le kaetse gore le ka dira yang le ka latela batho la tsa diploto mme ke a kgamalla gore on some information e ke ne ka e bona go lebega gore batho ba ne le bakobi le ba bereka mo land boarding ba sa dira dilo sente ba ne ba seka e le go sekeng ga bone go lebega ba winne kgang e le go lebega dilo tsa bone di ba boetse jaaka ba ne ba di sentseng because as it is happening now ba busy ba rekisa ditsa yaanong rona re mo tsietseng ga re itse gore go diragalang so nna ne ke kopa gore ngwe ga o ka rarabola kgang yone gore what should we do now because they're still coming ba rekisetsa ditsa gore nya setsha se gale bangwe ba setse ba rekisitse ba le bantsi so nna ne ke batla gore o re tlhatswe yone gore mme what is happening ga e le gore kgang e ntse yalo mme bone batho ba ntse ba tsweletse ba sentse gape ba wenne kgang gore how is our law gore dilo di ne yaka di nna ke a leboga Dumelang botsadi makgwa a re protocol observed tlotla ya batsadi botlhe ba ba leng gano e agetswe mosako ke bidiwa Elizabeth ke nosi ke bidiwa Manaka
ke nosi mo motseng wa Mogoditshane ke ngwana wa Mogoditshane ke batla go leboga Rre Khamkgang gore o botsile ka dikgang ya lehatshe e sa leng e le lololo ya di-reporte tsotlhe tse o neng o ntse o di bua tsa kgantele, which were not resolved. But all matters are onto your shoulders. Dikgang tse tsotlhe tse tsa lehatshe di tswa kgakala simolola ka borre Kgabo akere commission le tse dingwe tsa borremusi mme go botlhoko mo motseng wa Mogoditshane ditsha e ya ka ke le ngwana wa Mogoditshane I know the history of Mogoditshane ke itse ditso tsa Mogoditshane go botlhoko rona ba ile Mogoditshane a gola batsedi ba rona mo mahatsheng a bogabana tiro le a mang ra neela land board go dira ditlhabolo ya ka tleliniki ya Mogoditshane kana e simola mo lehatsheng la gagabana tiro la motlogolo wa ga mokganyana wa ga ka o nyetse motho wa ra seno se go tswa kwa le hurutsi kako mme lehatshe ga ke bone gore le tla rarabologa ka gore lehatshe la Mogoditshane le jelwe ke rona banga lone. We have to face reality. Re tshwanetse go bua boammaruri kgangkgang re le jele rona banga motse mme ra lela ga rena ditsha mme ba re tsetseng with the obedience of our parents according to the law ba o mamela ka ha bogosi bo ne bo bua ka teng by then re sutlilwe ke ditsha land board ya Mogoditshane e re sutlile re le batho ba Mogoditshane nayo ke buang ha o bua ka dikgang tsa bo 1993 ha ke tsora o tla nkutla mo lehatsheng le leng la rona there's just one piece of land, just a piece. Esaling Penda, February 1993. I was pregnant by then, 7 months. Still at this present moment, that matter is still pending. Hi, Munga no is a mara. Me, go na le bosupi jo bo tletseng o letsa tswa land board hana file, which is very surprising. Ke maraile kare se no tsa mao le no se mpitsa ke go go rarabollela kgang sa se botlhoko ke gore le di phisinyana tse ne re itse gore di ka ne di le teng ba di tsere ba nga tsone ba di neetswe ke bo mankgaritsi ya no potso a me ke gore a re tle ko land board ka gore golo ha o tle go re botsa gore re dire jang re tle ya no re tla ka boikuelo ba dikwalo tse di kwadilweng ke batsadi ba rona long time ago gore bana ba allocated dilo because of 1 2 3. Should we bring those letters even though our parents are late? Waiting to be allocated their land. Yes, wa botsa gore go dirwe jang ka batho ba ba rweleng lehatshe ba le ikabela. Example, batho ba le dumane mo ka ke masika a rona. There are those who are crying
ka lehatshe la bone re compensatile ka lone lona land board. How do you solve this matter? It's very painful. One and I think gore ko hello ka wa botsa gore go dirwe jang ka bana ba mo goditshane, those who were trusted gore ba go dira tiro ya bone accordingly, bana le ditsha bane ba tlhakane le our overseers bao ba baneng ba tlhokometse ditsha motho no bua ka 100 and something iketle ke a hetsa ka this item 100 and something plus unto 1%. Wa go dira yang la go dira yang ka tsone me kganye mo hela a ditshaditse mo bathong. The matter has long been at DCEC. Unzu bua gone di kgang ga di hele mohurutsi a di hele ya ka mo parlamenteng na bua. We have long waited for those people gore ba tselwe kgato a di hele bo go di ja di tshagong di tla hela me mo go di tsainena ga potso ya mene le gore a re tle ko officing ka dikwalo tse di kwadilweng ke bo mmamana ka long time back gore re bone gore go rarabolwa ya 1993 February, just a small piece of land. Bone ba re ba hileng re le di overseer re tla ka bone re ba kopela mo go bo mmamanaka ka ha bone ba tsamadi a ke tle ka zone ke a leboga. Dumelang batsadi, ke a leboga marara a tetseng. Ke botsa re kgangkgang potso ya gore a re wa go tsaya ditsha tsa batho ba ba gileng. Maina ke ofense ra Mogaladi ke tsala mo go dijana. Potso ne ke botsa re kgangkgang gore a re wa go tsaya ditsha tse di rekisitsweng tsa ditsha tsa masimo tse di neetsweng batho. Mme ka di-certificate tsele ne di tswa kwa line board. Jaanong batho ba setse ba agile ka madimadi a bone dimilione, ba agile mantlo a matona. A ntse a re go ira tsogolo go engwe gape ya lehatshe batho ba batla ditshenyegelo tse di kana-kana tsa bone go dibankeng gape. Sa bobedi re kgangkgang disa tse di a go bewa ntse go a go bewa banana kgotsa bagolo ba ba salang ba apolaile pele. Re ska ra tloga go tala kwa ra go batla maina gongwe go bewa bagolo pele ka gore banana re tloga ra go bua tse dingwe tse re sa di tlhaloganyeng. Sa bobedi ke gore ha go bewa marara ba le kae kgakala bo go kaya sa lebelleng gore ha tshele le tswa le hela ha metsi motlhabe hale go a go pele ka kwa go tlebe go itse gore o tloletseng ka go ga molaole ga se o beilweng ke rona. Go siwa itse gore re beile ra go ya mahatsola mosese ga ra pota ka go gabane re mahatsola mosese kona mago kwa ka kalo ya la monana bagolo. Thank you. Ke a le dumedisa botsadi. Nna ke bidiwa Patson Chivese. Ke ngwana wa ko le Dumane South. Ba gaetsho go na le bothata rona ka go rona ka kwa re kgang ene ke dikgang tse ke dumelang gore wa ditse because go tsweng ha go rona go ya ha o nnang teng it's less than 200 or 300 meters go lokwa tsatsi le letsatsi go bewa ditsha every day. Ke mo VDC wa Tshigwane go le Dumane South. Re bereka le kgosi wa rona ke o Khayambia. Tsatsi le letsatsi ga re tsoga go beilwe ditsha. Re ikwetse go land board. Re ile go land board go na le re no go temodise o na le go land board. O tsile go kgaolong ya rona le ma land board.
ba bona diemo re na le di-open space tse re di kopetseng VDC ditlhabololo tsa motse wa rona ga di sa tlhole di le teng re na le Harry Hillen police station ga o sa tlhole go le teng go na le kereke e bidiwa ya ga headmaster e bapilela kgotlheng ya rona o segile almost 2 hectares to 3 hectares re go leletse re kgang I think o kile wa tateng ga go tsene kwa gagwe ne ra emelela re le ma VDC tota re re latele reo ka gore tsere space sa rona re dile kwa re sia a re betsa tshotse mantswe ana le baphuthego ya gagwe re kopa gore o tsenelele kgannye go hale di-squattera tse di tlang hale ga o kokwata wa emelela o le land board o ntse ano borwa go ntsha batho bale go tletse mme re sa le re bua ka golong so re tla re ipotsa gore tota land board mme gone dithata tse na le tsone ke eng land board because se se diragalang go le dumadumane south ga se go thibile ba gaetso dikereke tsone go bapisitswe straight mo trateng ya BDF mo ne re tsang gore go tshwanetse gore go nne le sekgelo sengwe go tswe mo trateng ya BDF go ya go motseng go tshwaragane gompieno so ra ikuela monga rona gore o tse tshwetso ya leboga Dumelang batsadi yo buang hanwa ke Mipi ke ngwana mogodisana Bosejafa tota potso me ke re khankang sa ntlamente ke go leboge mongame nna go ya ka nna o mongwe ba o motho wa ntlha o le land board chairperson ye tswang kokweneng o tla gore le kudisa ka seemo mo mogodisane sa ditsha re tshwantse re go leboge rra nna go ya ka nna ke bona o dira tiro e botlhokwa ya gore le kudisa mme anong so se sengwe se se utlwang botlhoko ke gore e re la ntse o le kudisana ra itse gore tiro e ho e bokete so se se utlwang botlhoko gore di-case tse gore di neelang a ka nyahela on tower 136 ya ditsha di tsere ke fiscal planner wa land board mme go sena go sa supi gore tota khato tse di tsewang sofa di eme ha kae gore tumela me ke gore ha ke be re le kudisana morena o re bolela gore nyame ene fiscal planner le ba bangwe ba setse di case tsa bone di le ko court mme seemo ke sefe gore nona dipelo hela gore di itse gore nyame go na le tswelopele di case tsa land board di dintsi tse e leng gore bone ba ne ba lehatshe ba dirile melato e kalo-kalo mme ga re bolelwe sepe ka gore ko ra re sekore ne le go peela go tengwe ile toronkong mme ga e le gore go ntse yalo go leba go tlo go ntsa go tswalela go ntse hela yalo ya bohelo mongame ke seka ka kgakala di-industrial plot mo mogodisane mo a ke gakologolela go nang ngwana mogodisane ope o nang le plot ya industrial e kile a re ke ile ko land board ke ile go ke re ke a go kopa go apply be go ta go apply go advertise ha kae ka gore mo daily news ga re ke re bona sepe go ka tla re bolela gore ga di advertise ka gore nna re bona batho ba se ba agile hela mo di-industrial plotong mo ga re itse gore bone ba gile ka tselentseng ba di bone jang ke a leboga ke lebogile ke ne ke ikopile bone ba batlhano ka nako re morago ga ba sena go nna ba arabiwa re bo re tsaya ba bangwe ga re le tswalele go tsenya megopolo dipotso jalo tla ke ne le modula stilo kgotsa ke tla ke ne le mothusa mokwaledi re bo tshwaranye go tsibogela tse dingwe Yeah.
le boga motsamaisa tiro batsadi o setse go dumedisitswe ga ne ke emetse go arabela tshwaelo e ne e dirwa go buiwa ka go ipewa ga lehatshe ke re Chiveza le gore ke tshwere leina sente mongane ke re ke supiana gore go ka uang ka gone ka go ra go itse bothata jo se report teng e tsene ko ofising so fast re setse re se dirile re profile mo go setse hela gore re tere ba biletse puthego and then be re ba recommendela mainland board me bone because of the information re setse re kgonne go establish ke sa etepele sepe tota ra go ba recommendela eviction tiragalo e diragalang ka kwa e bothoko thata ya ka lona no se tsusupa gore kana go na le mahatsa mangwana a bewa a be gore ile gore ke ala gore go tokore dithabela ka sotoro ga go police station ana go irwe me o bo bona ile gore mothano o go frustrate dithabollo tse dintseng jalo re itshwere re recommendela main batata ba dila le bona di industrial plot motsamaisa tiro gore gate ga re advertise me go tswa go tabe go bonwa dithabollo di runya beso ke lona ke ka testa ke ka supa hela ka lona no supa gore o re ga re be maybe le bona dithabollo di emel ke gore le dira di transfer di tsatse ke se di beile ba neng ba di beile pele bogologolo yaanong la di rekisa ba di reka mbone bona ba tabeng ba ira dithabollotse mme gone tsholo ga rena ka gore re santse re le ka go phutha tse re ka re phutang tsholo ga rena ka gore tara ngwaga ono ga o ya hihing re tantsha re advert kana ha go ka pala early next year e be re ka advertise ke a leboga motsamaisi tiro ke a leboga ba gaetso lente bote ke eteletseng pele ke ithetse na le mathata mo dikganyeng tse nneng di le ko tribunal nako a ke tsena half of them ha dikgang di le bo 500 half ke tsa kweneng batho go to ba kolotwa ditsha mme le tshwanetse la itse gore bogodu jo bo ne bo le ko godimo batho ba na le go ya ga ne ke utlwa mo parliament a bua a re DCEC kae wa bona ga re senya re le mo teng kana ba lathisa dilo ka metlhala yotlhe e a katelwa ya go kgona go bona yang gore ga ile gore diminetse di fake gore ke nnete ne re sa kopana le Chiveza go nna dingala DCC ya bereka le rona ba re ga ya kgona gore botsa a ke nnete go diragetse yana yaanong gore ke be ke ema ga ke re matlhakore a mangwe ga ba bereki ke tla be ke sa buise boammaaruri mme gape le itse gore ba bangwe bone ba tseo ditlhola dilo dingwe ga di letelele gore di ka buiwa le ga o di itse ga o kwa di bua go di bua ke molato jaanong ba bereka nna tiro ya bone ra e bona last mo meeting o nngwe ne re sotse di-fake certificate mathata a batho ba mogodisane ke gore ga e le gore bogodu ba bo diragala ga le re ke bogodu fake certificate hela go te fake certificate gate e tswa ko land board e ntsha di-fake certificate gate di tswa ko ka gore ba na le tumelo ka gore leleisitse bana ba rona ba ja lehatshe jaanong ba tsaya gore gongwe ba ba teng ba tshwana le bone
go na le ma-fake 200 pula fake 50 pulas ga nkebe go twe a tswa ko governora ko Bank of Botswana go na di-fake licenses teng ga nkebe go ntse go twe di tswa go ntshang di-license di-certificate hela ka bo madimabe ke tsone go tla tweng di tswa ko land board ga le ne le etse tlhoko ga ke simolola ne ke ka buela ko tlase re batho ba nama le madi ra amega go lo mona ke tsotse list ye leng gore ke itshwere ga nka e bala ke list ya batho ba ba ipeileng le ba go tweng magosi a beile ke jaanong ke be ke re a mme go e bala a go tla tlisa tharabololo ka gore rona le magosi re dumetse gore dithothobolo yana le magotswana ke bana ba rona re tla nna re ke bana ba rona ke e teng ke ka editse mo palamente ka a wa re ke bale a ba nthare ke ka etsa molaodi ke moikanisi ka e mokanetsa gore a tla bua gore batho ba ba kwadileng ga o ba bone molaodi yaanong batho ba ba ntseng jaana ba ke bone ba e reng gore ga ba botswa go tesodi ba re bokgang ke ba molaodi ba teng ga re bue ka batho ba ba song ga o bua o akaretsa o re o tisa kagiso ka gore le ga nne le motsadi wa me a le mo teng ga nka ke ka batla go dira jalo e nna gore o bipampa ka mabele ebile rona ka re dimpa ditona go tswa go bipa mabele a mantsi go ye ke ne ke re nna ke arabe potso ya ka gore a bona ga o ka nna le moruti a ipae le moruti a tsotsi a ba phutha batho ba rapela kgosi ya re wa kgalemo ba ipaela ka botsotsi e ba konopa ma-VDC ba le ba tlhophileng jaaka utlwa Chivers go nna jang ke wa maruri ba ipaela mme gate ba rere but they are abusing morero ka gore tla re go tla ntse jana ke re nthuseng re go ntsha batho ba ipa kgotla ba itsa ka parking kgotla etsa ka maikgantsho ka makama ka tlhoko botho e go godimo nna re ile ko motong yo ne ke rwele kepese a ba mpolelela gore o beilwe ke kgang o beilwe ke kgang e o mang ke headmaster kana re metrone kana re mme ene kgang wa mo itse a re o nna hale ke ka itswe ga gagwe o go beile o na bua a sena go rara le matona nyakgang gongwe ka ga e le gore ke moleogi dikgang tsotlhe tse ke nang natso mo mogoditshane tsotlhe erile ga ke tsena you declare gore o na le kgantse le kgantse tse dingwe di seketswe gone mo kgotleng yone hela ka gore ke motho a nama le madi go na le batho ba letso lengwe ga re robala ba goga tape ba utswa di-layout ba ga ba ke tla tshwanela ke gore ke tlhalose ka gore ga go tere profilele motho
go twa go tere bone gore ke mangware ga go te profiling ga ke go twa go ne re bo tshwarang ke bone ba batletseng ko block 8 ke bona ba ba ipeileng ba ba tsentseng gantse go tega go ba banna kana basadi ga re ra go ba ditsheko mo kolodi tse 500 ra re se tsene mo 828 o khotleletsegileng ha tsola ha senyare ba rileng re kopa gore ba tswe ba gana ra re se tsene mo gone ya no le re le ba le le rona ko lente bot gora go diega mo aga se rona ko ntle le laola ka remote go na yo ki banyo ina re kera motho ke re ke a go lwa gore motho ya ka rara kharare a tsene ka toronko motho ba ntare ke tla be ba pilelo ena ke tla be ke ba pilelo ena ko toronko ya le ba lebe go utlwisa botlhoko gore lona le bololeta gore dikgang tsa lona di nne jaaka di nna ya no ne ke re ana ke re mme ke nosi ha ona le kgang e sawela o ko bone ba bodi go monate gore mongwe le mongwe ya anne le closure mo kgang ya gago ga borone expansion go na le kana go lokwa nne le mpele bana a o te mpele bana ne go kopiwa ya no go na le committee ene ya dumela gore e tsamaise kgannye e temo bukenye e tsusenye ya bore ya phaganyana phaga ya no bangwe ne ba le ka go tsenya batho ba re ke bana ba bone le ba go tota go tuke bana kopa gonna ngwana gago ga o re a tsena o ithelele gore ngwana o heta motsadi ka dingwaga jaanong Ramaphosa batho ba ke ba maruri go na le case nngwe ne ya winner on technicalities a re ska ra bolela ntwa selana ya ditsatsi e tla ele gore khosi a teng a gente ga bonala ba re ga faela dipampirising ebe winner on technicalities mme kana tshwantse ra itse without divulging information gore dilo ga di sa tswa sentle go na le ba office of the receiver go na le bone ba matlholwa ba e leng gore ka re bone outside that court ba simola kgang ya bone gore ba re nya rona re lebeletse gore kganye dutshetse ga di a tswa sentle ka gore yo na sa di siame na re go patikueleng bode gore di banele a be go tega ke aka ka bua ka gore at least go diragetseng ra bana botlhe ba ba sekileng ko court go ntleng ga le mongwe hela ba ba seketseng ditshate lekgotla le dumalane gore go dira yaka ba dirile ke molato gore permanent secretary o ba kubile sentle ka ke ena nna ba kubile mme kana go koba mo ke kotlhao e ka nnang ya go tlhaiwa mongwe le mongwe nna ga nke ke rata gore ga re bua re itse gore bana ba rona bana ba ditsala tsa rona bana ba ke rona ba bangwe ba neng re ba neetse maemo ao bana manne ba sa dira sentle mme makgotla a dumalane gore kotlhao eo ke yone e maleba e rra go
go nnile le gore ko le dumadumane e re go te batho ba ipee e be bangwe ba itira bagwe ba le 103 e be re bara batho ba gare ba itseba ga se bana ba le dumadumane ka le nna ke tswa ko le dumadumane ra itsane yaanong go nna le ba bangwe ba nneng ba eta ba ipaela go ba re ba itira batho ba le dumadumane ba ga pompong re tswa go seka kgang ya teng go twile batswe ke yone dio tsa self allocation industrial plot ka ke re go na le di-industrial plot tse e leng gore board might use his discretion e lebeletse makgotla a tshwana le bo BITC kana bo SEZA ba tla ka mogwebi bo ba bang mme bontsi ba di-industrial plot ya ka rrabua batho ba ba transfer ba ntse ba di beile hela ba transfer tse dingwe nne go sekwa tseo e bonang e bewa gore go swa boitsoro wa ne sa bolo go emisiwa ka tshepo di-case di kgona go nna bogologolo re chivese a le ka akanya gore a teng engine filling station e gaufi le super service a le a go a leng ba akanya gore gomme go na le associated cases tsa go allocatiwa plot yone mme kana ga le tsenya kgang mo land board le re yang go ba akanya dilo le ra le tsonetse so ba na mo le di space here ha re kganne re sa tlela eo ne re tletse kganya gore ra go tsa di plot mme ka gore ke bona gore ga gona yo buang se seng sone itseng se land board e tlhophilwe ke gore ye go ba ditša ga o ngongorega o ya ko tona ka land board o bo sa batle gore ye go dira selo se e leng gore ga ya se tlhophelo e be le ga o ngongorega gore e palelwa kana e dule mo tsamaisong ya e tshwanetse gore e tlhophetswe ga o ngongorega ka land board e o ya ko go permanent secretary o bo le boammaaruri gore land board eo ga e dire se tshwanetse ka go e se dira kore le ka ga molao ka gore le tsenya batho ba modimo mo thaelong le tla se ke le bogolle mo go busula ka le ene ga applyela land board wa apply hela jaaka wena molaodi le gore land board e tseye batho botlhe ka go lekalekana jaanong ne ke utlwa maabane batho ba re batla tona ke ena a tla gore rarabolla kgang boammaaruri ke gore ga le tsena le bolelele gore land board e palelwa ke go rarabolla kgang ke gore ke gone a ka e rarabollang mme ene ga a ka tsaya dithata tsa land board a di ipaya godimo golo ko gore a nteng kwa yaka re dira jaana yaka tona le ra rarabolle kgang o rarabolotse kgang ya batho ba ba ipeileng ko senioreng ka gore re ba kope gore ba tswe ga ba tswe lo se ka la sologela go mmala gape le solele go bona rona yaanong ra go ba sutisa gore tšhaba e bebe o na re nne go le mariga a le ga nna mariga a ntse ga a tswe mme yaanong le itse gore yaanong ke rona re tla beng ra go ba sutisa tona o tsena mo section 6 ga a rarabolla kgang e reng the minister may give land board directions on a general specific nature in exercising its powers and the performance of its function.
directions of which shall not be inconsistent with the law, the Tribal Land Act, or with the contractual or other obligation of the land board. Ke gore tona o ka re bolelela gore tsamaela nkwa mme ga ka re bolelela gore ga le tsamaile ko ga ile gore le beile tshibesa le montse le beo ore ga re ne gore ne re setse dumalane le mongwe a senyolle tumalano eo batho ba tshwanetse go itse gore a land board it's a body corporate. Establish you in terms of Section 3. A land board shall be a body corporate with perpetual succession and common seal, capable of suing and being sued on its own name. Land body a itsamaisa itseela ditshwetso e ka kgona go partnera lope e ka kgona go dira dilo ka ga ntseng ka teng e kgona go sekisiwa e be e sekisa ka leina la yone mme ko re yang teng ka gore re nna bua ka dio tsa eng go na le molao o mošwa wa procurement. Molao mošwa wa procurement wa re lo wena o emetse gore land board ya beditsa ya re molao wa procurement wa re ha ile gore land board ke yone ya go ya banditsa tse di tenderiwang tse di advertisewang ma land board botlhe ba ska ba tsena mo kganyeng yone mme la itse gore ba ska ba tsena mo tendering yone ha go kwa go tendera khoti jaanong re lwa le tona ke ralo ke ra gore re bua le tona gore a re ntshe gore land board ba kgone go tendera mme gona go nne jalo ke gore go tlhophiwe bangwe ba sele ba ba go advertiser bo ba dira ka boeo land board e be le go confirm hela ba netse dithata tseo tse leng gore di netswe land board temana e bonala mo number 3 on section 4 section 5(3) a land board may subject to the approval of a minister authorize any person in writing to exercise any of the powers conferred upon it by this act. The authorization referred to, subsection 3, shall be subject to conditions and restrictions as may be prescribed by the minister. During the formation of this exercise, the district council and the tribal administration will be consulted. Akelata la bona batho hela ba ditsa le saiti ya no ra le rerisa re le maloba ko counseling gore pele ga ditsa di tla go advertise re tla kopa kana di teng di polasi di tloga di tla di teng di tsa di commercial farms arable farms se di tloga di tla re kopa minister ra gore ai go dira jalo na ke go tendera a kutlile enough ka le hatsela mo kwena nka tendera go se a ke go tendera ya no go ra tlhophe batho ka gore ba kaule mo ba ka no ba batla go le bone ba ba ka tsamaisang le skala ga khamala gani ba gaitso di constituency di pedi tse di tlang ka December tse dingwe ya ka re bua ga gona le ha ile ko motho a ka go reka nteng mo go tsone ga gona le ha ile ko ofisi ya mo parlamente ka go nna nteng mo go tsone
ga di imbalance in terms of service provision. Yaanong ne ke rialo ke re re tla be re tsweledisitse le gore re tla bua ka bone ka tsone tse dipeo tsa discretion ya neo ya dipeo tse tla beng di beiwa di go dirisiwa discretion ya bode ba bone gore go na le mogwebi e tshwanetse gore e be na le di-checks and balances but le itse gore discretion ya bode how kwa e questiona ko court it should be informed by policy ke sone se re buang ka tsone ba gaetso mme re buile ne ke re a re bueng le kopeng ba ba sa tsenang gore ba tle re tle go buisana mme hela le itse gore ga a sa buisane jaaka nna ra re tsaya ditsha se tsha ga kgomo ga eno ka itlhela e utswile e tlhabilwe le mo lenyalong e le mo dipitseng wa itse gore ke aga eno wa inola le letlalo lone le bola no bo emelela so setsa se ora go setsa se na le development mo teng mme ga ra re gompieno goromente o rile re go rera mme le diagente di tshwanetse go re go rera re santse re le mo morerong o manganga kene a tla beng a pa ke setho gore ga motho a go gatile kana o mo gatile ga go ga di ma o tla bona gore a no mo gata ka bomo ne lo nkipule ba gaetso ke tsa gore re heditse re tla be le gore re touta solo se le sengwe hela batho ba land board ya Mokwena ba tla ke a leboga modula stilo ke tla ke supe jana re na le nako ele e khutshwane ka gore dikgang tsa rona di tshwantse go tsena ba bega dikgang ba re ba gololeba jaanong mme pele ga gongwe ke ka tsaya tshwetso e ke e tsanye ke gore ke kope mothusa modula stilo a councilor re ba ka matlho go ta gore lebogela tiro ya gompieno ba ga e tshware ntse re na le tsone tse re ka di tsisang le ka mokwalo re tla dira jalo le tse re ka di isang ka namana ga go ba golwane hano ke leboga tanki motsamaisi go setse go dumedisitswe mme ke lemoga kgosi ya me le molastilo wa land board botsadi re tlhotsega re tshwere kgang e tona e leng gore e affecta motse wa rona gongwe tsene ha molastilo wa land board go na le 560 million o wa go ira internal roads mo Mogoditshane mme kana wa go heta gone mo ditseleng kana wa go heta ha leng gore re ipeile teng kana ditlhabolo ga ditla ha re ipeile ra di kgoreletsa a re tseye ka the eastern side ya Mogoditshane secondary school tsela e nngwe ne tshwantse re go heta gono ho re bua yana moalo o senyegile sekondere sena go heta ho mme dijarata tse di tshwaragane le seniora kana go mong kgosi bana ba kgona go hella ba reka dilo tse di sa tlhamalang ka hatere mo terateng a kere jarata e tshwaragane le sekolo bana ba ba bodang ke side ya ba bodara mme re bona batho ba beilwe gone mo sideng eo ha ne sekondere sa go heta teng kgantsa Mogoditshane re tshwantse re di baakanye ka tlhoagalo ka gore di ama ditlhabollo di ama ene o itsanang go ipa ha etsa go ipa a re o batla ditlhabollo ga gona ditsela ga gona diswereji ga gona eng ke se re leng mo go sone molastilo mme ke go lebogele gore o tsere tshwetso e maleba gore a yanong re rarabolle ka re bonye motse wa rona from 1993 go tla go tsena gompieno peo ya teng e sa itshupe gore ya kae motse o tlala mme peo yone e sa tswelele ke motse wa rona ka re o bonang ka teng molastilo motse ono wa tlala mme peo yone ga eo re ipotsa gore ga re go iragalang ke morago wa Mogoditshane o ipotsang ka gone mme ke go lebogeletse molastilo since o tsena
o no a tsaya dikgang tse wa lebagana le tsone head on di le botlhoko di le monate mme wena wa di ithoma wa re lo ka mpola hela ta ke tsene mo go tsone mme re go lebogele seo yaanong o tsene mo go e ya di 6 plots kana ya di 1 hectare 6 plots tswelela ka yone o e konele re tle re kgone go tswela le matshelo a rona gongwe yaanong re tswaga re bankanyetse ruri gore se ka ra tlhola re bona motswana ope a ipa mo gareng ga rona e se ka tlhola re bona motswana ope a ipa ka gore motsone a kwa tlhabologa lebelela Tlokweng ga a sa tlholana le madube-dube a re a bonang ka kwano metse yotlhe mengwe e bapile anong mogoditshane ke ene anong boremelelo se se botlhoko ba ipa le ha mo di-passageng ga tsela kore ga go tshamekelwang teng kana ga go a go hetwang koloi ya di a go hetang teng ba ipa gone gong mme modulasetilo a thupe a go utlwale a se ka leba gore matlho ke tsala ya gago ga le gore matlho o hositse kana matlho o ipeile le tsa robane re bankanye motse wa ga Kgosi Prince Dihutso for bana ba rona ba tle ba itlhele go na le sekgethanyana sengwe se leng gore ka se tsweledisa mme tla se ka nna molele ke leboge gore o bolotsile morahi wa mogoditshane no lo o mogile lo tsile go tla go ikutlwela mme le ka moso a re dikgang dintsana re di kopane. All right, as we have been bringing to you live the activities at Mogoditshane Kgotla, where chairman of the Kweneng Land Board, Mr. Kgang, is addressing the residents on some issues pertaining to land board procedures and also some concerns of the residents there. But moving on here on BTV News, this morning we did start announcing that President Dr. Mokgweetsi Masisi has arrived in Mozambique on a state visit, and at this moment he is about to embark on some of the activities that he's engaging with there, which is a press conference actually. You do remember that this visit is coming at the invitation of his Mozambican counterpart, Mr. Philip Nyusi, and coming right on the heels of the Joint Cooperation Commission, which just ended on the 8th between Botswana and Mozambique. BTV senior reporter on Tatilebot is over in Mozambique. We're going to cross over to what is happening right there, where we are expecting that His Excellency President Dr. Mokgweetsi Masisi and his counterpart are now engaged in a press conference. Well, these images are coming live from Mozambique, where it is that we are expecting that President Dr. Mokgweetsi Masisi and President Philip Nyusi will be signing on some 8 legal instruments that came out of the Joint Cooperation Commission. This the 8th session of the Joint Cooperation Commission. There's a forum that brought together ministers on several portfolios from both countries, and senior government officials from both countries, the technocrats ironing out some areas of cooperation between the two countries. We did
get a little earlier on that yes, we do expect that President Dr. Mokgweetsi Masisi will also come to a point where the two presidents will be coming into talks with, including their Zimbabwean counterpart. And this is because among the 8 legal instruments that we are seeing there being signed by both leaders is one on transportation, easing the movement of goods. And this is talk about a railway line that will connect the three countries. Some of the issues also that we are expecting part of the instruments that are being signed there, as we see Minister of Defense there. There is an agreement on defense, Permanent Joint Defense Security Commission that we are expecting also to form part of the talks. This will be between Botswana, Zimbabwe, and Mozambique. We'll get more details of it a little later on. We're also expecting that among these, and as we're talking about the defense, in fact, to note is the fact that we are expecting the conclusion of the mission, the peacekeeping mission that had SADC, SAMIM troops over in the Cabo Delgado area of Mozambique. We are expecting the closure of that mission and the full return of our troops. This is just mentioning on the issue of defense. You will note that this is a significant invitation by President Nyusi. We're seeing there the Minister of Agriculture also penning one of the legal instruments. We are expecting cooperation around the areas of economy, the agriculture being a part of it, as there is a potential and a potentially lucrative market for our sale of beef. And what with now the Tuolototlo program already in place in Botswana to improve both numbers and the quality of meat production. If this, with this presents a potential of over 30 million plus potential market for our beef through the Mozambique route. Yes, this visit at the invitation of President Nyusi is quite significant. We're bearing in mind that as Mozambique goes to the polls this year, this will be farewell to President Nyusi, who's completing his term. So in a way, a wrap-up of all sorts of loose ends that have been in the bilateral relations between the two countries. I must apologize there. There seems to be a slight challenge with our picture there. We are experiencing a technical glitch with that picture. And in a short while, once we're sorted out technically, we'll take you back what is happening.